Heddiw ar boster yr wyddor, rydyn ni'n mynd i fynd am yr un cyntaf un, sef yr afal. Reit, yn gyflym iawn heddi, felly afal, mae eisiau ni'n gyntaf, fynd o gwmpas a nôl lan. So dwi ddim yn gylch perffaith. Wedyn, dwy linell yn stico fyny, corona ar y top. Nesa, yn deilenu, top ar y dde. Wedyn sy'n mwyn yn mynd i fod ni'n cyflym nawr, Nesa, mi gallwn ni gael yn ani, yn dod i lawr yn syth. Mae yfd ni, yn mynd lan ar draw, a wedyn bydd a yn y bocs sydd ar ôl ar y diwedd. Felly, wneud yn ani gan bod hwn mor fawr, ni'n mynd i wneud llinell mawr dwbl fyna, a i liwio fe mewn. Er mwyn wneud y bocs, ni'n siŵr bod e jyst uwch ben, a bod e tua'r un trwch ar draws, fe bod e yn edrych yn rhan o'r un lythyren. A ni'n gallu trychdysau nhw nes mlaen hefyd. Siwyd y draw ein fi bach. Na fellant, mewn llinell gyda hwnna. Wedyn, ni'n mynd i fynd ar draws i'r dde. Trio lein yma'r syth ydw i'n gallu. Lliwio fe mewn. Os chi'n gweld fi'n mynd nôl dros beth yw'r un, mae jyst achos fi ddim cweit yn hapus gyda siap y lythyren, neu bod rhyw linell dy fi sy'n cweit mor syth neu mor daclus y beth byddwn ni moyn ei fod. A eto, llinell ychydig bach yn llai tro hyn, o ran llai trwches yn iawn. Bocs uwch i benne. A wedyn i orffen, fydd o lawr o'r cornel a draw. Yn eitha trwches dal. Sylwch, dwi ddim wedi dod straight lawr o fanna, ac os byddwn ni wedi gwastraffu mwy o le. Felly, dwi'n weddol hapus dy hwnna nawr. Un bach cyflym iawn fel wedys i. Byddwn ni falle'n gallu mynd nôl at y cluso am felly beth sy'n mynd linell na cweit digon syth dy fi falle. Ond fel wedys i, chi'n gallu mynd nôl gymaint weithiau chi moyn i dycluso unrhyw beth, ond yn wedig os ydych chi pensil, os wedyn chi'n gallu mynd a robo mas. So dwi'n eitha hapus dy hwnna nawr, mae afal dy fi. Unwaith byddwn i'n lliwo fe, byddwn i'n rhywbeth well eto. Os ydych chi eisiau, gallwch chi roi yn eistedd ar rhywbeth. Peidiwch roi y linell yna reit ar y gwaelod, ni'n mynd i edrych bod e'n hedfan ychydig. Os chi eisiau gwneud rhywbeth o gysgod iddo fe, felly byddwch chi moyn mynd fel a rhywbeth o rwbo a lliwio hwnna mewn hefyd, Yn hollol lan i chi. Dwi'n mynd i fynd am D y pen, dim ond achos bod fi'n defnyddio D ty beth. Felly byddwch chi jyst eisiau lliwio hwn mewn gyda pensil ddeall lliw neu fe bynnag. A mae rhaid chi gofio, afalau gwyrdd, afalau coch. Os chi eisiau bod yn greadigol, gallwch chi roi rhyw fwydyn bach yn dod mas o ryw dwll yn dod os chi moyn. Wneud eich chydig bach yn fwy doniol. A'n hollol lan i chi. Felly, afal, digon rwydd. A rwydd o'r gwylod, roswch ychydig o eiliadau ac eich chi weld y wedi lliwio. A dyma ni de, yr afal wedi gorffen. Dwi wedi dewis afal goch. Croeso chi fynd am un werdd.
Jyst gymlaen weld beth i chi'n creu, cofiwch danfon eich lluniau chi draw. Mwynhewch.